Lahar patimungo kwlai thimrakjak Shishu Vihar o school ni rwngsrwngnai Osmita Dotto no GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bini sakham no twiwi GB sakham nokni sak nainairok bai kok salaikha montri okra. Abo hai kheno joto beremni chubachuni bagwi chwraini buma buphasong bai kok salaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. This bachi, this genetic brain tumor, cerebellar tumor, we are operating at Saturday. Laithangnai 22nd July salmari o rwngnokni kiphilmani lama o tom tomni thutaimani bai lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani Shishu Vihar school ni khoroksa rwngsrwngnai, bini mung Asmita Dotto. Patimungni yagulo bono IGM sakham nogo twlangjakmani. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakmani Agartala GB sakham nogo. Patimungni yagulo GB sakham nogo kwlaijak Shishu Vihar school ni rwngsrwngnai chwraino nainani bagwi tangsalo GB sakham nogo thangwi sogwimani hakotorni montri Protima Bhumik. Abo hai kheno lahar patimungo kwlaiwi thwimrakjak Shishu Vihar school ni rwngsrwngnai Asmita Dotto no GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bini sakham no twiwi GB sakham nokni sak nainairok bai kok salaikha montri okra. Abo hai kheno joto beremni chubachuni bagwi chwraini buma buphasong bai kok salaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Whole blood, whole blood. Phone number আছে নি? 9774. Phone number? চারি পাঁচ। তারপরে? 996137. কিছুদিন আগে আপনারা শুনেছেন, শিশু সামনে যিনি হলো জাস্টিস মহেন্দ্র শান্তনুর সাথে আমি কথা বলেছি, ডক্টর রিক্তি সাথে। উনি তো বললেন যে সব কিছু স্থিতিশীল আছে। আমিও সিটি স্ক্যানগুলো দেখলাম, ভাইটাল সাইনগুলো ঠিকঠাক আছে। তো ওর মা বাবার সাথেও কথা বলেছি, ওর মামার সাথেও কথা বলেছি। তো আদারওয়াইজ তো ওরা ভালোই আছে বললো, ডাক্তারবাবু বলছে, ডাক্তারবাবু। তো আমি বলেছি কোনো অসুবিধা হবে না, কারণ ডাক্তারবাবু আমি বলেছি। আমরা দেখলাম সিটি স্ক্যান আগের থেকে অনেক অনেক বেটার। ওকেই দেখতে এসেছি, বাইরে ছিলাম। Chubachuni logi logi GB sakham nogo kwlaijak Shishu Vihar school ni rwngsrwngnai chwraino daktino hamwi bachanani bagwi duaimung narwknai hinwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Request, মানে আজকে তো আমার ভাগ্নি এরকম হয়েছে, নেক্সট ডে যাতে আমার ভাগ্নির সাথে আরো অনেক আছে, অনেক বাচ্চারা করে, এই রুটটাতে স্যার আপনি দেখতে হবে, যাতে অন্য রুটের গাড়ি মানে যাতে না রিক্সা, প্রবেশ করে। গাড়ি, সব গাড়ি সাইডে ঢুকতেছে। স্কুল রুট, আমার ভাগ্নির মতন হাজার হাজার বাচ্চা এখানে আইতেছে, সেদিন যাতে হ্যার সাথে হয়েছে, অন্য কারোর সাথে যাতে এরকম না হয়, স্যার একটু আপনি এটা দেখবেন, আপনার সাথে কথা বলবেন। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.